Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Horas madihita salutna huriani tuhatta andorang sotapuka parmingguatta di manugoton martangi yang nahohom maita
Amin. Tapuji matuhata mari dihiti buku Ede nomor 10 ayat 1-2 dulu. Mari te hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Songonondo di dok Tuhan Jehovah, Joon nama au, jala alusaku maibana, sai dong anakku do ibana jupang hagogotan. Palu aku do ibana jalan marmulia ibana bahenokku. Sai pamamahapu do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangondiani na tumimbuli. Jalan namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Namando tu Jehovah. Haporusaku jala partano batawaku. Debataku maraporusan tu hodo au haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani salhut para sinirwahon. Nunga ditatapo hami bang somon. Aidang manjua hom mga leon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siat ni bagi. Sahat rodiau pinapinat silang. Say tupai hami maritehite asini roham. Asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon ana aholongan ni rohami, di akka si taunon, asa marsangap gowarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi perbadia, maritehite hami. Amin. Puji Tuhan, haleluya. Puji
yani tuhatta tangyo kamu ma pati ni debata ima pati patuluhon dohot lapatanna patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosugut akan namar sineang ni goarna dia do lapatani ondo ikon dia biari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang ita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-ujaran naroha mana mangasih marite hite gowarni debata ai dinatar sosak do hot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon gowarni debata atong rak mangidogogo mahita tutu hatta laho mangulao pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulao na hombar tu pati mi amen. Tatopo di madosata nagodangi diadopani tuhatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Jala ama parasi roha. Dang lomo roha midahamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tu mandikon dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbahen dipangido hami. Sai sudati maturum-turum, asa una mangonai betu hami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami, di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuasa sani dosa. Songonondo hatani Jahoba, unang ho mabiar, ay ahu do siluluon ho, nunga pola ujo goarmu, au napuna ho, hasangapon madi debatana di gijang. Amin.
epistel di minggu infokapit di sadarion imana di enet sian Ester bidu 5 mamuka sian ayat sada sahar rodi ayat walu tajaha mamar sikat sore ayat waluan non rap manjaha samaita tole patulu harion marpahean harajaon masih Ester jala jojong di halaman parbagasan mardonokon jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai uddul ya bangsa harajon nai yanggo rajai di bagasan jabuni rajai todong ni pitu ni jabui jadi di rajai si Ester jolmani rajai jongjong di alamana lomo marohani rajai marnida si Ester laos disudukon rajai matu si Ester tukot harajaon sere na di bagasan tangana dungi di pajonok si Ester ma laos di jama ma ujung ni tukot harajaoni dungi ninna rajai matu nasida au do nahurang diho ale Ester jolmani raja jala aha do na pinangi do ni roham sahat rodi satonga ni harajoni ikon leonondo ituho aleni nasi Ester ma molotung denggan di rohani rajai cai roma rajai rabdohot si Haman sadarion tu pangalalunga nahu pauli di iban dungi nina rajai ma aruk silu mendokon hamu si Aman pasauton hatani si Ester jadi dung ro rajai dohot si Aman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester makuling marajai mandok tu si Ester dung sobu rohana minum anggur ahado na pinangi do ni roham ikol lehonon do itu ho jala ahado si hol ni roham rodi satongan ni harajaoni ikon pasautonat jadi nina si Ester ma mangalusi pangido aku dohot si hol ni rohaku ondo molo hasi rohani rajai marnida au jala molo denggan di rohani rajai mangaleon pangido aku dohot pasombu si hol ni rohaku sai roma rajai rap dohot si Aman tu panggalangon nahu pauli dinasida jadi marsugut ma bahenoku ombar tu hata ni rajai ido sahatna martua do akan natumangion natani debata jala na upyopsa amen. Tidakon maha porseatai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinibuoni si Maria na gabe-gabean siat tondi perbadia andorang sohabubuan ido tuhatta na tumao na bernid di pangunan silatus
nama tetar pajar do ibana diau pinar silang. Na tua du manotoru dung ditanam. Na mulak mangoru di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahu tutu siamun ni debata Jahoba. Amanai pergogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mulak sogo tu tanaon. Mahu malak na mangoru dohot namate. Au porsea ditondi perbadia. Jala adong sadahuria nabadia. Uria topani ala Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia taina mandok. Mulak mangolu do sogo daging ni halak nong mate. Do dia nguluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Titing di Huriata AKBP Rawamangun Minggu Arisia Maret 2025. Pertangyangan Week Rabu hari 12 Maret 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Sada Week Rawamangun Sada di bagasan ni keluarga Togap Simang Ngutsong Boru Simarmata, Jalan Anggrek nomor 20 RT 050 Sia, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Week Pulau Mas Kampung Ambon, Kampung Baru, Dohot Bonataun tuan rumah Sude Sintua. Week Inganan Pertangyangan Ruang Timotius. Tolu Week Kelapa Gading di bagasan ni keluarga GLS Simarmata Evangelis Anita Gizel Boru Lubis, Inganan di Villa Permata Gading Jalan Gading Opat Blok C nomor Opat Sada Kelapa Gading Jakarta Utara, sebelah Tanah Merah. 4. Week Gangkana di bagasni keluarga Sintua Nyonya Manik Borusi Tagang, Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana Jakarta Timur. 5. Week Pulau Asem di bagasni keluarga Dr. Andus Berman Lubis MSC, Dr. Anda Anita Borusiahan, Jalan Jati Perwira nomor 27 Pulau Gadung Jakarta Timur. Inganan Pertangyangan di Ruang Lukas. Kamis hari 10 Maret 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Tada Week balap sepeda di bagasan ni keluarga Sintua MT Pangaribuan Tripola Borusiagian, Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 nomor 26 Rawamangun Jakarta Timur. 2. Week Kayu Putih Kavling Polri di bagasni keluarga Herbert Marsal Manurung Strip Novi Borusi Cianipar, Jalan Kayu Mas Selatan Tolu nomor 120 Tolu Kavling Polri Pulau Gadung Jakarta Timur. Screening kanker serviks SPH Dohot Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, RAP Dohot Pusat Kesehatan Masyarakat dalam kurung Puskesmas Pulau Gadung Patupa, pemeriksaan HPV DNA di Ari Marsogot Senin 10 Maret 2025 pukul 10 WIB. Maringanan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Ina HKBP Rawamangun diundang mandohoti pemeriksaan I. Informasi Boima menghubungi Dr. Asrina Veranita. Konven Pangula Goktiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin hari 10 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa do Konven Pangula Goktiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Gereja HKBP Ancol Podomoro Jakarta Utara. Pandita HKBP Rawamangun, Pandita Pensiun, Diakones, Bibelfro, Dohot Ina Sarpat Asa Mandohoti Konveni. Bible Camp Naposo HKBP Rawamangun 2025. Seksi Naposo Bulung HKBP Rawamangun Patupa Bible Camp di Ari 14 116 Maret 2025 di Puncak Kana Resort. Kegiatan non ima laho mambahen jala patupa kebersamaan di Naposo Bulukta sude Naposo Bulungi
ni huriata asa mandohoti kegiatanon marhite semangat. Pendaftaran dan informasi Boema menghubungi Ester Sinaga NHKBP Rawamangun atau melalui Instagram NHKBP Rawamangun. Tuhan Yesus memberkati. Ibadah gabungan seksi para Puan Huria SPH Senin hari 10 Maret 2025 pukul 10.06 WIB maringanan di gereja ta Patupa Hondo ibadah gabungan seksi perempuan Huria Sude inah KBP Rawamangun asabui mendohoti ulaunani Parburhaton dohot paujakon dalam kurung temihu pisah pandeta resort serah terima pandita resort HKBP di Rawamangun Kian Pandita Banner Siburian MTH tu Pandita Manapar Manahara Panjaitan STHMM nunga di Patupa hari Jumat itu Maret 2025 acara parbohaton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa masa Sadarion Minggu hari sia Maret 2025 masuk pukul sia 30 WIB HKBP Rawamangun pasahat mauliate tu amang Pandita Banner Siburian MTH dot keluarga di Pakobasion Muna saliling di HKBP Rawamangunon Tuhan nama masu Pakobasion Nasida di inganan naim baru di HKBP Resort Sudirman Medan. Timpul ibadah minggu di Patupado acara Ramatama di ruang Timotius. Peliata mingguon di Sude Permingguon Cipul Jamita Kantong Narara Laho pasatota tu amang pendeta Banner Siburian MTH marhite amplopna pinarade Huria Jalaboi di pasat marhite transfer tu rekening Bank BRI atas Guarni amang Banner Siburian. Luas namodik. Sada nah di hari Selasa hari 4 Maret 2025 nungaju mulo monding sahalak namar baju alis Flora Buru Panggabean umur 72 tahun Boru ni amata wasiton pagabean nahinan tubuh ni inata orbas boru si bagariang nahinan alamat Jalan Kayu Barat nomor 12 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kampung Ambon tuudian hari Rabu 5 Maret 2025 di TPU Menteng Pulau Jakarta 2 Nah di hari Rabu 5 Maret 2025 nungaju molo bonding sahalak ina Berlian Borusiman Juntak umur 72 tahun inading ni amat tas sondang hutagaul nahinan tuudian hari Jumat 7 Maret 2025 di TPU San Diego Hill Kerawang Tuatamana mangalehot gogo dot pangapulion di keluargana tininggal hon tambahan namar sahid CST Herianto Sinaga Wik Rawamangun Tegalan dirawat di rumah sakit Hermina Kemayoran sehabis titingon adong sepatah dua patah kata sian amang panditata tuhita lalu dilanjutkan dohot kur diakonia pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung di pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaon aka sipatu pota bahen sangap di guarna songonima titing di huriata minggu sadarion orasma
dolo hubiginian korni diakoni perjulo mahamu meredek darwa. Loma inata stokin. Shalom. Tapuji matuhata ala sehat dohita diramoti Tuhan, boita di Pataru di minggu pagi sadarion. Nah hormati hami sude amang dod inang parhalado jalan nahu haulongi hami sude ruas HKBP Rawamangun sianda dana sekolah minggu pra remaja na poso bulung jalan nahu haulongi hami sude na tua-tua nami amang dohot inang di son hami jonjong di sadarion pagion mohon izin mohon pamit sian tonga-tonga ni Huriata ala pindah tugas nama hami tu Medan Sudirman mulai tema hudok kami di Parsaurata Salilingon hurang lobi 4 tahun pasti adong kekurangan kelemahan sikap dot pakation nami mangido maaf maami di tikion jala mangido hami tuhamu tangya ko kamu hami amanginang asa margogo hami untuk melanjutkan tugas pelayanan baru di Medan.
Tu sude akadong aku ina punguan ina mulai tegodang di parsorata. Saya juga minta maaf, pasti ada kekurangan saat-saat kita ibadah di setiap ibadah punguan kita. Songonima sautik hata sianau mulai tegodang, mudah-mudahan di lain waktu kita dapat bertemu lagi dengan penuh sukacita yang daripada Tuhan. Mulyate. Mulyate ma di perhalado nami saluhna doh di sudi hamwakada mang doh dainang hahanggiku sekolah minggu remaja doh naposo buluk pe jala secara khusus ina Gloria nah pasah ede puji-pujian menghantar kami di bagasa tekion songoni doh diakunia na toktong rapi ta selilengon jala sumurung ala doh tamu manaruho kami tu Medan sodo hidai nang Crossbin inang Rose inang Okta jala sudi buhimu huberek kami di Medan gebetabba semangat nami dulu ma sidohonokku isina nunga husurak nian memakai pertikian di leaflet di julun di gereja doh di website ni Huriata termasuk di tulisan online lewat WA boy mata bagian nom di bayan itu na jepe sidohonokku tu hita kamang ngendang perjulu madok Mauliate di sudi akka persauran kerjasama doh dia kapabayanan na hujalo hami salilingon hu hamlete ho kami me tutu hatta doh tuamuna saluhuna paduahon mangido maaf ala pasti dak terbaik suadong akka hahurangan keterbatasan diaka pakubasion mengajuma hamwaka damang daidang sai duminggan naktuaka tiki naneng ro patuluhon jala perpudi mangido tangiang asa di juluani di pergugui tuhani hami makubasi ulaun na mangihut di Sudirman Medan asa songo burjumu naison nang burjuni Huriata di Sudirman Medan hobasan nami dohot majakon hami tuhatama mamasu-masu hita saluhna shalom Tuhan memberkati amin. Oh Tuhan, kau
Dameni debatana sumurung sia salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikira munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mariham wakamanami na nami saluna tatangihom mahatan itu hatta nama makulingi hita di mandogo nyarion sian rom bidu 10 ayat 10 rudi 20 sada uzahama di hita alai dang sudi mangoloi berita naulii aininna si Jesaya dong ali Tuhan tungi sema makapersiai jamita nami asa sian na tumangi hodoro hapersiaon ia panangi honi sian hatani Kristus do alai omma dohonokku ndang dibigi roha nunganian naung tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano oddo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel disi parjulu si Musa madok pinggilok kumahamu mangiburu midana so bangsuyan paheheoku rimas muna mida bangso naoto humdo si Jesaya medok akan aso mengeluluyau ido dapotan naung gabi patar doau di akan aso mangusoyau alai tu bangso Israel do didok mani patari hupa herbang tangakku tu bangso naso mangoloi jala na manggaga ima yanggo sahana huriani tuhata di minggu info kafit sadarion di jodohita asa lam girgir tumangihon hatani debata info kafit lapatanna jowon nama au dungi alusak kumaibana jai perjulu debata majuhita baru alusat tama ibana dak perjulu hita hape mengalului bohi ni Tuhane nunga perjulu hian ibana hape marnida mamakulingi hita alai dukkoni alusat tama ibana khabar tu lomoni rohana ima dalata manangihon ibana hobar tu tema ni minggutta sadarion asa sian na manangihoni dapat titak kadenggan basa jala lam sumurung nang habor seota di tuhatai alani adong matulu jou-jou tu hita di minggutta info kafiton Perjulu asal lam girgir hita manangihon hatani debata. Molo didok girgir manangihon hatani debata. Lapatanna takas sita mangaradi jala mamiakon si parioton lautu mangihon ibana. Didok akka ahli otonomi tubuh dilehot debatado tu hita dua pinggol sadado yanggo pamangan asa gumudang hitanin naman nangihon siyan na makatahay memang molo godang zolma holan makatay pasti dang tabbebe nanyatusan na alay molo ringgas dubena manangihon pasti lam martabba ma akan nabui atusanna di tonga-tonga ni nguluna.
Persauliat domolo takas tatangihon hatan itu hatta. Gari nahum situ morang digubah dosa da edde diakan namar Hamlet molo hubigi suara mi dahasian lubian nabutong mangan. Gari mabigi suara ni Hamlet nunga lubi sian nabutong mangan. Apalagi molo mabigi hatani debata tarabul hita mergugo hita sumuang nang akka hahi pasota. Paduahon dung tatangihon hatai di judi batama hita musema maritahon. Unang holan mabigi tu hita alai dung dibigi adong mamuse tugas na paduahon mamarita hotsa madzamita hotsa. Dilehod debataro hata itu hita dada holat tu hita sendiri maka sendiri. Alaya salas doho donang zolmana asing taruli marhite-hite hata nata tangihon jala nata baritahon huhut tazamitahon di sardok perngulota si ganupare. Alai danga pala zamita na oral na idok na be diturpuk taon. Alai zamita na tahanguluhon nama si barita honota. Didokon Dr. Zewarnek parangemido hatorangan ni zamitam. Jadi perilakumu itulah penjelasan dari khutbahmu. Parangemido hatorangan ni zamitam. Jadi namar hatorangan tu zamitat tado hita hape marhite-hite parangetai. Ima dalat tamar barita. Jala didokon opuye porus Dr. Justin Sihobing laho manggohi na idok ni Dr. Zewarnekon ido ibana ngulumido zamitam zamitahom ma ngulumi jala hanguluhom ma zamitami patoluhon di jodoh hitamuse padauhon akka pinggol namar harpe dak kepala huboto sudiri pehitabui mengatu silapatan di pinggol namar harpeon ima si pareon naung gudang lohot disi jala gabe lam tobal ma hira semacam perhiasan di pinggolon. Ima pinggol namar harpe ujungnya gabe sopol begiota suara sian duru. Ima ido lapatan di pinggol na marharpeon. Buasa ido kepada otta pinggol na marharpeon ala serong gojolma ibegido suarai alai dang masuk merbulus sabing ibana lewat sabing ibana alai memang dibegedo ninna akasikuloh boy do ibeda honota sian hata Inggris to hear but not listen songos si Hawaii hubegedo suaram nian alai paula so bigi uzunga lam liling boy magawilam nengelibana lam pijum aladang dihaso malhon mabigi doh mangulahon na nidok ngai si Esther naking di epistel ibigay mana do hatan ni Tuhani marhite-hite si Mordekai si Esther lapatan na bintang
atau cemerlang. Uli ropana, uli dohot pangalahona. Sudah wajahnya cantik, hatinya inner beauty-nya juga cantik. Ima akan menangihon hatani debata. Taboto do si Esteron anak yatim piatu. Jadi ini menyemangati anak-anak muda, kalau sudah Tuhan merancang dan mengangkat anak-anak yang hina, anak-anak jalanan, anak-anak yatim piatu yang tidak masuk hitungan, tapi kalau Tuhan yang berkehendak mengangkat, Ester juga bisa menjadi ratu di istana. Orang yang hebat, bahkan turut melepaskan bangsa Israel dari genggaman Haman, pejabat yang sangat arogan itu. Jalasoy na malabok anak kanimul tajahe epistiliete roy banatu rajai ahali Panginoon roham Esterin. Ahai do ibana lomo rohaku rak manga dohot rajai. Nang penang terancam bangsa Israel dan terido ibana, kami terancam Pak Raja dan teribana. Alai lomo rohaku rak manga dohot rajai. Ba Raja Ahasverus petong pasti do gudang pikirannya di istana. Alai ala sokoni malon si Ester medok lomo rohaku manga doh rajai. Mago mahol soni Raja Ahasverus. Gabi sulu marohana. Ido ibana ma satongani harajao nope ikon lehono do tuho. Luar biasa teh halabohon ni si Esteron. Membuka rohani rajai madok bila penting setengah dari kerajaanku juga akan kuberikan kepadamu. Sudah mi HP muluakan labo rohani akka ina di tonga-tonga di bagas nate amat taipe melep nakorasian boy gabe labo. Jadi patut do HP dibalik kesuksesan seorang papa ada ibu yang lembut di belakangnya. Luar biasa. Ester nama nangihon hatai bebuan ibana menghantar ibana ke puncak kekuasaan. Bahkan kekuasaan itu tidak dipakainya untuk merusak bangsa itu tapi melepaskan. Tapi Haman Perdana Menteri memiliki rencananya jahat menghukum bahkan melakukan genosida, pembunuhan massal terhadap bangsa Israel. Lupa si Haman jabatan nai nanilehon ni rajai do tuibana. Maka Bapak Ibu yang diberkati Tuhan dengan jabatan, dengan pangkat dan kekuasaan, jangan pernah meneladani Haman yang arogan dengan jabatannya. Jabatan itu bisa dikalahkan oleh kelembutan seorang perempuan bernama Ester. Seperti kembang api Bapak Ibu, seperti itulah sebetulnya kekuasaan itu. Bisa bersinar sebentar kembang api, tapi pasti dia akan redup. Anyon dongat tubuta dari Pertaminaon, may dongat tubuta do ite. Cemerlang wajahna do bohina. Tetapi sekali dia melakukan itu dengan cacat, reduplah bintangnya. Ibenau do kone dari minggui merturu jo kapar Pertamina. Sotung doho ti mengoplos Pertalite menjadi Pertamax. Misalnya do dung tertakup nasida hudok sotung ruas ni Rawamangun do no punge nurhaku. Di itu ani ma
dang ruas ni Rawamangun. Tu dia yang mebeno buhi. Molo siar ruas tahian. Hamunak kadamang dohok dainang adong mamusetu lusi zamotonota tipe nama nangi honon si padawota. Perzulu molo manangi hon hata ni debata hita tapalabu bi rohata. Ala dong gozolma rodo tong marzamita mabigi zamita rodo tok pertangyangan halai terus don patakang rohana. Ibarat aka dokter doh taka paramedis mula dong nategang ro merubah tujuan jolo di palabo zon. Angga tu dia ibe kopung deposito mi inna rupane. Dungidung labo isuntik ma opung. Dah usah lagi disuntik, sudah sehat opung inna. Tadi mau berobat, kapan disuntik? Tadi udah disuntik inna. Dung jolo labo be aka rohana. Tersurat di sada di Hebrew tu 2:15 sadarion dina binegemuna suarana unang mapatakang hamu rohamuna. Hari ini jika engkau mendengarkan suaranya, janganlah keraskan hatimu. Jadi mulo menangion hatani Tuhan hita ipalabu be aka rohana. Padua hon manangion hatani debata unang so paula so binege. Autik ke sekolah minggu melodo guru sekolah minggu patorakonon taringot tu si Hawa dari porla idinon. Hubege do suaramu naman jowi ai paula so hubege. Abu menurut tatorutun nanti. Paula so hubege. Geria mata mulai pakulingin nata paula sudi bege sehel dua heli tulu heli mohok borohani akamatau. Alai huboto umohok do berohanya kenata mulo hita kama paula so dibege. Lambehama molo tu hatai paula so naking tazahi son hamwak kadama do dainang mulai sa si Musa sahat tu si Jesaya dang ditangi hobang so Israel hatai iban na ragu si Jesaya mardo ali Tuhan songod dia maparzadina nasida mabigi zamitanami alai debatado mangukap rawana sida gabe saud dibigi hatani Tuhane. Patuluhon mulo tabige hatani tu hatai unang salah mabigi. Sada contoh na paling sederhana ima si Samuel doho si Eli. Dung nalamatua si Eli dipilih debatama si Samuel laho menguduti ulona. Saat Tuhan memanggil Samuel, dia mengira Eli memanggil namanya. Jelau may mana mendapat tu si Eli. Ahamong disodoau inna. Untunglah Eli bijak. Sebab sebagai orang tua dia tahu bahwa dia bukan mendengar, bukan memanggil Samuel. Igidok ma. Ada ngadong huzoho. Dungi mula mamusia si Samuel. Tuhan juga memanggil Samuel. Kembali Samuel menduga itu suara dari Eli. Ujungnya itu ibana ahamong. Dan ngadong huzoho. Sampai 3 kali Tuhan panggil Samuel. Tapi meleklah pikiran dari Eli. Kenapa sampai 3 kali? Dungi diboto si Eli ma
na debatado memakulingi si Samuel. Inilah hikmat orang tua, hikmat lansia, dia tahu siapa yang memanggil. Dungi gabedo iba nama Samuel, dangarong huzoho amang. Alai, molo di jauh di peguarmian non, dokma di sodo au Tuhan, suruh maau. Ala debatado na maju guarmi. Tusima hitari zo manangion hatan debata. Asa sokona tersurat di Lukas 10 sada ayat 20 elu. Mertua ma nau bigi hatan debata jala nau piopsa. Jala songo si Mariai. Iya si Mariai di peop dohatai. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Tuhata ma memernohi hatan debata na tatangihon. Jala tuhata ma memasu-masu hita saluhuna molo roha mutu sudirman dangaci molo so singgah mutu Medan. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian rohanami di hoali Tuhan. Nunga hutangi ho kami hatam na majuon hami asa tung takas manangihon hatami alasian na manangihon ido tubu hapor sayaon. Saileho di hami si pareon nara jalan na tazom manangihon hatam. Pergugu di hami manurutson madalen ya kaulaw nami nang akka ari-ari ni ngulu nami. Ali Tuhan nungay luatso hami pararho marhubas di huriamon 4 taonon. Jala sudap tonggido persauran nami rap doho takka perhalado doho ruas ni huriam. Pasu-pasu ma Tuhan persauran nami. Pasu-pasu berita nauli nang hutangi kami. Jala pasu-pasu nang huria memanguduti akka perdalanan di pakubasion nasida dopak Zulu. Asa di bagasan hasadaun do dame nasian hoi nang huriamon manurut sonak kaulau pakubasio tuaka tiki nanengro. Sudaya nakon ni huriam di dia pinasida maringan dinadau nang dinazonok dia ke perkarijuan nang dia ke pengaratoan sudi mahami rap nama nangihon hatam nabadiai ala gabi tubuh sian nama nangihon ido nang hapor siaw dihami apuli jala pergugui ma keluarga na tininggalhon idongan nami alis flora panggabian dohot inanami berlian borusi manjuntak sudi akka keluarga si solhot ya nakon rodi akka nama kaholongi tarapul Tuhan marhiti-hiti na tumangihon hatam na badiai akka dongan nami na pihak dipuduman na Jackson Pakpahan Ruth Sanni Sirigar Ronni Edehon Tinambunan Nyonya Hasibuan Silalahi Kenzo Alvaro Lubis Berlinto Nababan Evan Sihombing Nyonya Huta Barat Borugultom Pesta Tapubulun Herlina Situmorang Felicia Hutauruk Donai Panjaitan Calos Situa Herianto Sinaga doho sudi tahena tongon perawatan pemulihan di bagas nabi nang hami penatongon bongot tu bagas joromon pamalum hami saluhuna apehor tangamu na labok nago huasui asa tung sonang pakilalan nami jala piut akka sahit siapa matang kami jala tanggal sian akka naso pamotuan nami sah di homa hami li Tuhan
mangasahon kuarani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret di mahita memuji Tuhata hut mata pasahat peliata. Ali debatama nami na di banua gijang hodo haroroan saluhut si lehon-lehon na denggan
dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami godang nisi lehom-lehom itu hami. Asal lam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say Pinarbadia Maguar, say Roma Harajaum, say South Malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sederyon hanguluan siapari, se sama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor homma damena tutodim.